Filozofii, student a piekło. Wiecie, jo tak krajzuje belekaje, czytum roztomajte cajtungi, zazirum na ta łoszkliwo telewizję, sznupia po internetu i roza, kiedy wlezie mi do palicy jakoś głupota, ze którą nie skorzy, nie wiem se rady, nie poradza wszystkiego se podskładać. Tak też było za jednym artyklem, który wlazł mi we Grace. Przytrafiło się to na jednym wywołanym festynie uniwersytecie. Ale nie u nas. A czemu? To spokopicie nie skorzy. Był srogi prifunk na Wydziale Chemii tego uniwersytetu, a wszystko skuplowane było za odmową jednego z tych studentów na maszkietnie wystudiowane pytanie. Jeśli piekło jest egzotermalne, jeśli łodowo ciepłota, albo jest endotermalne, znaczy się bierze dosia ta ciepłota. Większością odpowiedzi studentów oparte byli na prawie Boylesa, którego i że we stałej temperaturze objętość danej masy gazu jest odwrotnie proporcjonalna do jego druku, znaczy się do jego ciśnienia. I jeden z tamesznych studentów odpowiedział tak. No i przychodzi, musimy stwierdzić, jak zmienia się masa piekła we czasie. Do tego potrzaną liczby duszycek, które idą do piekła, i jeszcze liczby duszycek, które wylazują razinku ze piekła. Mienia toż też, pisał ten student, co idzie sam ze srogą możebnością przyjmać i że duszycki, które roz trafili do piekła, nigdy z niego nie wylejdzą. A już zaś na pytanie, wiele duszycek przylazuje do piekła, idzie kuknąć ze względu wielu fungujących dzisiaj religii. Większością te konfesje zakładają, co na zicher idzie się do piekła w ten czas, kiedy blanki do ostatka nie wyznało się tych właściwych, jedynej słusznej wiary. Skuli tego zaś, co konfesjów jest moc więcej niż jedna, a nie idzie wyznawać łoros poru religijów. Idzie już zaś powiedzieć, i że naisto wszystkie duszyczki pójdą do piekła. Kiedy zaś kuknąć na to, wiele się ludzi rodzi, a wiele umiera, idzie przyjmać, co liczba duszycek w tym piekle będzie wzrastać, jak to mądroki go dają, logarytmicznie. Rozważmy tuż też teraz pytanie o zmieniającej się objętości piekła. Skuli tego, i że podług tego prawa Boylesa wraz ze wzrostem liczby duszycek rozszerzać się musi też i te piekło, tak, co by ciepłota i druk driny piekła ostali takie same. Mamy dwie możebności. Jeśli piekło się rozszerza pomali niż liczba przyklądzających się do niego duszycek, ciepłota i druk we piekle będą tak długo rośli, aże się te piekło blank i na zicher rozsuje. Jeśli już zaś piekło się gipci rozszerza niż liczba przyklądzających się tam duszycek, na łączos ciepłota i druk we piekle będzie szlatować tak długo, podwiel te piekło blank nie oziąbnie, nie zamarznie do ostatka. A kiero ze tych możebności jest najbardziej prawdziwą? Jeśli weźmiemy trzecia przepowiednia mojej działuchy Zofii, w torokejsik powiedziała kumie ostro, gipci piekło do imentu zamarznie, niźli rozecia się znajda we prikolu. Jednakowoż ty zaroski musza dociepnąć i żech z nią wczoraj spał. Toż też możebno jest ino ta drugo opcjo. Bez toż też jeżech pewny, że piekło jest endotermalne i musi być już od dawna na zicher zamarznięte. A skuli tego, co piekło już zaważyło, idzie genau wyłonacy, co żadno kolejno duszycka nie mogę już do tego piekła trafić. A skuli tego, i że ostało jest sejno niebo, przemawia to wszystko za tym, co istnieje jakoś
Osoba bosko, co już zaś plump ekleruje, tłumaczy, po jakiemu tyś ta moja Zofio, bez cołki wczorajszy wieczór wrzeszczała na cołki Karpenter. O mój ty Boże, o mój ty pombuczku! Student erbnął od swojego profesora cenzurka bardzo dobry. Eugen z Pnioków.